Esta dice la paloma. Niin. Ilma, ei mä oon piltikään. Kaspar. Niin. No niin, Pekka, kuidas kutsulle meeldib? Ma nägin päris tuvi! Päris tuvi või? Seda pruuni või? Thank you.
täna see torn. Sealt alt hakkasime olema. Siit lähme nüüd sinna üles. Päris kalm. Iga varjuline koht on kulda väärt, Pene Rebeka. Rebeka, kuule, mis sa koti kohta rääkisid? Natuke ta saada. Reps, mis sa rääkisid venna koti kohta? Nii. Õnneks on meil üks veoloom ka siin. Kuule, see kott on vist sama suur kui sina või? Aha. Kasper palla, siia palla. Kas uus lemmik loom? Auto tuleb. Auto tuleb kaasa. Jah.
Jõuame, ei jõua. Metsina päev on läbi tulemustega. Jällegi ilavi. Ma arvan, et kõik sõna. Kus see läks? Ma ei tea. Sa ei kõtuda? Siin on läks. Ei, sa võtsid üle kõtuda? Ei. Magnet kadunud juba. 2-eurone magnet. Ja mis sina oled saanud? Midagi. Mitte midagi. Hello. Hello. Thank you. On hea jahutus, või? Jah. Mhm.